К четырём прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки дома. Ассаламу алейкум, массо а марша догӀийла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вай районан, вай город Шалина очередной подарок йина. Вай паччахь Рамзан Ахматовича хӀара тайпа школаш, керла садикаш, вайн мел дина некъаш, дуккха социальный объекташ, дукха йоцуш хьадиллина вайн маьждигаш ду, вайн хӀокху дуьнен тӀехь хаза маьждиг ду иза. Европехь уггар доккха маьждиг ду иза. Вайна хаза нехан санна боккха юьхькӀам бу. Вайна вай дина гӀуллакх хаа деза, вай первый президент, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вайна Ахьмад-Хьаьжа хьадойла беркаташ ду уьш. Тахана вай очередной йоккха подарок. ХӀара получить еш метта лаьтташ вайн гуш ду-кх, вайн мел хаза совгӀаташ ду вайн деш дерг. Массаьрга школе деша баьхкинчаьрга, ученикаш, ученицаш, шуьга дика дешар дехар ду. Школьный хан уггар хаза хан ю, шена знанеш получить йо хан ю. Шу Дала тӀаьхье беркате йойла. Учителеш шуна Дала собар лойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала беркате йойла хӀара школа. ХӀара Дала мукъалахь последний хир яц. Вай районехь кхин масийтта заложить йина ю, кхин йийр ю аьлла, школа ерг, садик ерг, Дала мукъалахь. Вай подаркаш получить еш Ӏийр ду-кх, церан кхидӀа дола да гӀерташ, уьш ларъеш, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. В первую очередь хочу от лица педагогического сообщества Шалинского района выразить слова благодарности главе Чеченской Республики, Герою России Рамзану Ахматовичу Кадырову за то внимание, которое он уделяет не только Шалинскому району, но и всей Чеченской Республике. За последние 3 года в нашем районе уже построено пять школ, и три школы только в городе Шали. За последний учебный год наши школы получили 327 компьютеров, более 50 предметных кабинетов. Все наши школы обеспечены учебниками. Дала мукъалахь, дика деша а доьшур ду вай, дика болх а бийр бу вай, кхерамашкахь совдойр ду-кх вай. Дала аьтто бойла массеран. Тахана вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, делла долуш долу совгӀат керла школа яийна дӀахӀоттийна. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала кхузахь доьшуш мел долу бераша гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏилма а долуш, бусалба динна а, бусалба нахана а пайде болуш, Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала массеран тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтто беш, беркате веш, Дала вай паччахь сов ваккхийла, Ӏалаш войла-кх иза. Дети Чечни, мы заветам верны. То, что начал Ахмат-Хаджи, мы продолжить должны. То, что начал Ахмат-Хаджи. Валлахь, муьлхха родитель, муьлхха шен беран ламаз дахь возраст кхаьчча, Ӏама дар тӀаьхьа ву муьлхха вай къоман. Валлахь, муьлхха. И паччахь воьхучара совца дезаш дац вай, хӀокху кепара условиш яц.